Hyvä. Taakse. Nätisti. Nätisti. Hyvä. Nople hommi. Taakse. Taakse. Nätisti. Nätisti. Nople nätisti. Taakse. Hyvä. Nätisti. Ja maahan. Lii. Maahan. Maahan. Paikka. Hyvä poika. Hienosti. Hyvä. Nätisti. Nätisti. Hyvä. Nople hommi. No niin, riittää. Hyvä. Riittää. Maahan. Good boy. Aiku olet taitava. Aiku olet taitava. Hyvä. Hieno poika. Noplekin on siellä hommissa. Lii, ei mene. Lii. Maahan. Maahan. Lii. Maahan. Taakse. Nätisti. Tule vaan. Tule vaan. Tule nätisti. Hyvä. Taitava poika. Taitava poika. Taakse. Lii. Taakse. Nätisti. Nätisti. Kaikki. Kaikki. Tänne. Tule vaan. Hyvä. Hienosti. Hienosti. No niin, riittää. Ja maahan. Lii. Maahan. Lii. Noniin. Hyvä. Noin. Good boy. Good boy.